Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil qail man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Monggo kita awali maos rukun qauli. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. At-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutaken pengaosan niki bab salat halaman 7.
Samangkin kita bahas syarat-syarat sahnya sholat ada 7. Artinya sholat itu baru dianggap sah kalau sudah memenuhi 7 syarat. Siji masuk waktu. Di sholat lek durung manjing waktu nggih mboten sah. Kaya sakniki sampean sembahyang zuhur nggih mboten sah wong durung manjing waktu. Sebab Allah Ta'ala dawuh innas sholata kanat alal mu'minina kitabam mauquta. Sesungguhnya sholat bagi orang mukmin adalah suatu ketentuan, kewajiban yang diberi waktu, yang ditentukan waktunya. Melok jadwal sholat niku sing pun didamel kalian para ulama, para ahli yang mengatur jadwal waktu ini. Artinya kalau kita sholat belum masuk waktunya tidak sah. Kecuali kalau kodok. Kodok niku nyaur utang. Duwe utang sholat. Niku nyaur tidak ada ketentuan waktu. Kapan saja boleh. Sakniki injing niki sampean sembayang subuh mang mulai kerinan tangi jam 7 sakniki nggih tangi wis kliwat entek waktune langsung sholat subuh. Mboten napa-napa. Utawa sakniki sampean kodok duhur, wingi gak sembahyang duhur, sakniki kodok duhur, mboten napa-napa. Utawa kodok asar, maghrib, isya dilakoni sakniki mboten napa. Artinya kalau sholat kodok, istilah kodok niku nyaur utang. Ada beberapa sholat yang ditinggalkan. Niku nyaur utang tuh ndak ada ketentuan waktu. Tapi lek sholate ada niku sholat yang dikerjakan tepat pada waktunya. Itu harus sudah masuk waktu. Ya menten sakniki sampean sembahyang zuhur nggih mboten sah karena napa dereng masuk waktu. Paham niku nggih. Lek kodok sakniki kodok duhur wingi gak sembahyang duhur dikodoki sakniki mboten napa. Lah, di tengah-tengah masyarakat niku kadang-kadang ada napa pendapat sing keliru. Kelirune ngenten. Lek duwe utang duhur kodoke ngenteni waktu duhur yang akan datang. Dutang subuh ngenteni subuh meni. Niku keliru. Kodok niku luwih cepet luwih apik. Misale panjenengan wau winjing mboten sembahyang subuh kerinan tangi jam 7. Langsung waktu niku jam 7 niku nggih sembahyang subuh istilahnya kodok karena dilaksanakan di luar waktu yang semestinya. Mboten ngenteni subuh binjing. Mangkrinan gak sembahyang subuh meneh kodok ngenteni waktu subuh. Keliru. Gak sembahyang duhur lali. Waktunya asar manjing waktu asar wis meneh ngenteni duhur, kodok duhur niku keliru. Jadi kodok itu jenenge nyaur utang niku secepatnya lebih bagus. Kapan saja waktunya boleh.
Mari subuh oleh, mari asar kenek, niku kan mboten oleh sembahyang sunnah niku. Mari asar, mari subuh. Tapi lek kodok boleh-boleh saja. Jadi lek panjenengan rumangsa tau ndek utang salat luwih cepet nyaur niku luwih apik. Mboten ngenteni waktu yang sama. Kapan saja boleh. Misalnya winginane diutang salat 5 waktu dikodoki sakniki nggih mboten napa-napa. Kodok duhur, asar, maghrib, isya, subuh samangke ninjing niki mboten masalah. Itu yang namanya kodok nyaur utang. Tapi sekali lagi kalau salat ada itu harus sudah masuk waktu. Makanya di dalam kitab itu diterangkan ada fajar kalib, ada fajar sodik. Sembahyang subuh niku waktune mulai keluarnya fajar. Fajar niku nopo sih? Fajar itu sinar matahari yang akan muncul itu mengeluarkan sinar. Niku jenenge fajar. Jadi matahari masih tenggelam di ufuk timur, kajenge muncul niku ngetokno sinar, lho niku jenenge fajar. Disitulah mulai masuk waktu subuh. Lah fajar sodik niki begitu nampak terus tambah waktu, tambah padang sampai metune srengenge. Baru metu srengenge entek waktu subuh. Jadi waktu subuh itu mulai dari keluarnya fajar sodik sampai munculnya matahari. Oleh karena waktunya itu mulai fajar sodik, terus setan gawe goro-goro, gawe tipuan. Makanya istilah fajar kadhib, fajar sing goroh gaen-gaenane setan. Tujuannya napa? Wong sing biasa tangi bengi, cek ngerumangsani, oh iki wis masuk waktu subuh. Sehingga dia sholat subuh. Padahal belum masuk waktunya sholat subuh. Akhirnya sholat subuh mboten sah. Karena sholat itu syarat-syaratnya harus sudah masuk waktu. Lah fajar qadhib niki gaenane setan. Jadi ada padang di ufuk nih, dianggap niku fajar sodik. Padahal itu fajar kadhib. Nah, niku durung masuk waktu subuh. Gitu aja tujuannya setan nggih nipu tiang sing sembahyang bengi niku cek rumangsa wis manjing waktu subuh sehingga dia sholat subuh gak sah waktunya karena belum masuk waktu. Cuma saniki alhamdulillah nggih pun enten jadwal waktu secara resmi sudah diusahakan oleh yang ahli untuk menentukan waktu-waktu 5 waktu zuhur, asar, maghrib. Niku istilah fajar sotik, fajar kadhib zaman dulu yang belum ada ikhtiar waktu. Nggih, penetapan waktu zaman dulu. Dan zaman dulu orang di Saudi nggih, di padang pasir itu selalu nampak orang yang bangun malam di ufuk itu nampak gelap itu. Setelah ada fajar sinar, masuk waktu subuh ya sembahyang subuh. Padahal belum waktu subuh. Dulu zaman biyen wonten. Maksud kula terangaken mriki artinya syarat sahnya sholat itu harus sudah masuk waktu. Lek dereng masuk waktu mboten sah kecuali qodok. Nabi dawuh idza
raqada ahadukum anis shalah au ghafala anha falyusalliha idza dzakaraha fa innallaha azza wa jalla yaqulu aqimis sholata li dzikri. Ya niku dasare kodok niku. Artine ngenten. Nek kapan niki dawuh Kanjeng Nabi nggih. Nek kapan awakmu turu ya, kebabasan sampai ninggalno salat. Utawa lali, sibuk dengan pekerjaan atau apalah lupa sehingga meninggalkan sholat. Maka laksanakan sholat jika kamu sudah ingat, ya. Falyusalliha idza dzakaraha. Lek wis eling, loh aku mang durung sholat, segera laksanakan sholat. Falyusalliha idza dzakaraha. Sebab Allah Ta'ala dawuh aqimis sholata lidzikri. Laksanakan sholat untuk mengingat aku lidzikri. Niki falyusalliha idza dzakaraha niku sing dimaksud qadha. Turu kebabasan lali gak sembayang. Utawa nyambut gawe sibuk nopo lali gak sembayang. Lho begitu eling ninggalno sembayang falyusalliha. Jadi tidak ada ketentuan waktu. Lek kodok niku mboten enten ketentuan waktu. Niku dasare kodok. Pun niku sing pertama, syarat sahih salat sing pertama. Yang kedua, menghadap kiblat. Syarat sahih salat yang kedua menghadap kiblat. Menghadap kiblat itu menghadap ke arah Ka'bah. Kebetulan di Indonesia ini arah Ka'bahnya di sebelah barat. Maka kita sholatnya menghadap ke arah barat. Dan sekarang sudah ada kompas sehingga setiap kita bangun masjid atau musola itu dikompas. Sebab kadang-kadang bentuk tanah itu tidak persis menghadap ke arah kiblat. Kayak aula niki tanahnya mujure ngulon ngoten tok mboten ke arah kiblat, sehingga kalau sholat di sini rodok menceng sedikit, arahnya kiblat rodok nyerong sedikit, nyerong nganan. Jadi kalau kita bikin musola atau masjid harus dikiblat dulu, dikompas dulu ke arah kiblat. Tetapi kalau sudah dikompas ke arah kiblat, kita tidak perlu sholat menceng. Sebab kadang-kadang enten tiang fanatik ikhtiar karpe dewi sholatnya kudu menceng, sebab arah kiblat rodok menceng. Padahal dia sholat di musola atau di masjid yang sudah di kiblat terus kasih menceng, tambah nyelentang kiblat niku. Nah itu kalau sholat di selain masjid atau musola yang belum di kiblat, nah itu bolehlah kita ikhtiar rodok nyelentang didik, rodok miring nganan didik. Kayak nriki ini miring nganan didik. Tapi kalau sudah di kiblat, di kompas, ya jangan mencong lah, kita tambah keliru. Kadang-kadang enten tiang sing fanatik sembahyang rodok nyerong nganan. Niku mboten bener niku. Kalau kita sholat di musola atau masjid yang sudah dikompas. Nek panjenengan sholat di Masjidil Haram niku kudu persis menghadap ke arah kiblat. Karena kita tahu di depan kita kiblat. Ka'bah.
menghadap Ka'bah, menghadap kiblat itu artinya menghadap Ka'bah. Tetapi kalau jaraknya jauh seperti di sini, maka sholatnya ya menghadap ke arah kiblat. Lek persis ngadep kiblat kayak kangelan. Cuma kita ikhtiar menghadap ke arah kiblat. Tapi lek di Masjidil Haram kudu mantep madep ke kiblat. Kiblat niku Ka'bah niku. Ka'bah niku kurang luwih gedene 13 meter persegi. Panjenengan sholat di etane Ka'bah nggih berarti ngadep ngulon. Lek panjenengan sholat di lore Ka'bah berarti ngadep ngidul. Panjenengan sholat di kulone Ka'bah nggih berarti ngadep ngetan. Panjenengan haji nggih sekali-sekali lah di kulone Ka'bah. Nggih kulone Ka'bah. Jadi sembahyang ngadep ngetan. Di Indonesia ngadep ngulon terus sekali-sekali ngadep ngetan. Asal posisi panjenengan di sebelah barat Ka'bah. Niku sing dimaksud menghadap kiblat. Nomor berikutnya syarat sahnya sholat yaitu kudu suci dari hadas kecil dan hadas besar. Nah, niki penting niki. Pertama sebelum kita membahas hadas kecil hadas besar, karena di sini harus suci, maka terlebih dahulu kita bahas masalah air. Air itu alat untuk bersuci. Banyu niku sing dihukumi suci tur nyucikaken niku enten 7. Banyu laut, banyu udan, banyu sumur. Sumur niku air yang keluar dengan digali terlebih dahulu. Banyu sumber, air yang keluar tanpa digali. Nyumber langsung. Banyu nopo wau. Udan. Pun nih. Banyu kali, banyu Bengawan, banyu Embun. Air salju. Mak sing kita alami, sing kita gunakno sama niki banyu ledeng. Niku mboten masalah, niku karena air itu dari sumber atau dari tapungan air-air yang ada di sungai sehingga diolah menjadi air ledeng niku. Niku termasuk banyu suci dan mensucikan. Adapun air buah-buahan niku suci tapi mboten nyucikaken. Banyu degan niku suci oleh diombe, mboten najis. Cuma gak iso gawe nyucekno. Gawe ngilangno hadas ora iso. Gawe wudu mbek banyu degan mboten sah. Utawa kajenge mangan degan sendoke kenek najis terus disiram ambek banyu degan. Niku mboten suci. Karena air degan niku suci tapi tidak mensucikan. Lah, air yang tadi itu hukumnya suci dan mensucikan itu dibagi menjadi 2 secara garis besar. Ada istilah air sedikit, ada istilah air banyak. Niki menurut mazhab Syafi'i nggih. Air sedikit itu air yang kurang dari 2 kullah. 2 kullah niku mboten kolah-kolah ombong enten iki mboten. 2 kullah niku air yang berada di tempat
yang ukurannya panjang, lebar, dalam itu minimal 60 cm. Itu istilah air 2 kolah. Jadi kalau ada tempat yang ukurannya panjang, lebar, dalam itu 60 cm penuh dengan air, maka air itu disebut 2 kolah. Kalau kurang berarti kurang 2 kolah termasuk air sedikit. Nah, ini enten hukumnya dewe-dewe. Lek banyu niku 2 kolah luwih jenenge banyu akeh, niku lek kecemplungan najis, mungkin kecemplungan batang, nopo telek, nopo-nopo. Asal air ini tidak berubah, warnanya tetap, baunya seger, rasanya juga tidak berubah. Maka air ini walaupun kemasukan najis tetap hukumnya suci dan mensucikan. Tapi kalau air ini kurang dari 2 kolah, kemasukan najis, maka air ini dianggap najis walaupun tidak berubah. Niku menurut fikih-fikih mazhab Syafi'i. Kula wangsuli air yang tadinya itu hukumnya suci dan mensucikan, kalau kondisinya itu lebih dari 2 kolah, kemasukan najis asal tidak berubah, bau, warna, rasanya tidak berubah, maka hukumnya ini suci dan mensucikan. Tetapi kalau air itu kurang dari 2 kolah, begitu kemasukan najis, baik berubah ataupun tidak, hukumnya najis. Niku penting. Panjenengan nggih kudu ngati-ngati. Lek omahe gedhe, tanahe ombo, lek gawe jeding pun cilik-cilik. Saged 1 meter persegi. Niku pasti isinya lebih dari 2 kolah. Lek jedinge cilik, salah ngono ndek nisor ngene, nguyu kecipratan dan lain sebagainya. Waduh, niku sing soro niku. Lek kondisine omahe ndek kutha cilik-cilik nggih, damel pancuran mawon. Nek pancuran kan mboten mungkin kecipratan najis. Nggih keran niku. Wonten. Cewoke ana nggih shower. Lah lek gawe jeding cilik ndek cideke kakus, ndek cilik kurang 2 kolah. Tujuane gawe cewek. Niku tidak bisa mensucikan, mungkin bisa membersihkan saja. Tapi najise sik tetep. Nggih oleh ngonten cuma engko kudu disiram ambek keran, ambek cibuk, ambek keran atau ambek shower. Ngonten carane niku. Jadi panjenengan kudu ngati-ngati lah, ngati-ngati penggunaan air itu ya apa supaya banyu ini berfungsi suci dan mensucikan. Niku carane ngoten niku wae. Kudu ngati-ngati dhewe. Terus sing dimaksud seenten waktune seenten nggih. Seenten karek didik. Sing dimaksud suci dari hadas kecil, hadas kecil niku nopo? Hadas kecil itu segala sesuatu yang bisa membatalkan wudu. Nah, niku hadas kecil. Nopo mawon? Siji, mengeluarkan sesuatu dari kubul dan dubur. Kubul itu jalan depan, kemaluan, dubur niku jalan belakang. Dadi lek enten tiyang enggak ada wudu,
terus ngetokno opo wae bentuke nggih, dari kubul atau dubur itu batal wudunya, berarti orang itu menanggung hadas kecil. Senajan berupa benda atau tidak berupa benda seperti kentut. Ini kan mboten bendane ya. Nah, karena mengeluarkan dari kubul dari dubur tetap niku diarani hadas kecil. Jadi hadas kecil yaitu segala sesuatu yang bisa membatalkan wudhu. Pertama, mengeluarkan sesuatu dari kubul dan dubur. Berupa apa saja. Nomor 2, hilang akalnya. Sebab nopo semaput utawa mendem nopo gila. Lah hilang akalnya niki bisa dimasukkan tidur, cuma tidur yang bisa membatalkan wudhu niku tidur yang merebah. Lek tidur dengan duduk, asal duburnya niku bisa dibentengi dengan pantat, maka wudhunya tidak batal. Sebab senggarakno batal niku lek turu merebah, nggih mboten enten bentenge dubure niku, mboten enten bentenge pantat niku biasa dubure ngowos. Lah lek dubure ngowos bisa batalno wudu niku. Tapi lek tidur dengan duduk karena ada bentengnya pantat niku, nah niku mboten batal wudu'i. Nomor 3, menyentuh kubul atau dubur dengan telapak tangan. Niku bisa batalno wudu. Telapak tangan niku niki. Nah niki. Sing putih niki. Jadi tutup ngenten niki sing gak ketok niki dibuka lho niki jenenge telapak tangan. Paham niku nggih? Menyentuh kubul dan dubur dengan telapak tangan niku bisa membatalkan wudu. Baik itu milik sendiri atau milik orang lain, sejenis ataupun lain jenis. Baik kecil maupun dewasa. Ibu-ibu mari wudu nyawi putrane sing sik bayek batal wuduke niku karena menyentuh dubur atau kubul. Lah niku. Jadi menyentuh kubul dan dubur ini bisa membatalkan wudu, syaratnya dengan telapak tangan tanpa satir. Milik sendiri atau milik orang lain, sejenis ataupun lain jenis, terus kecil maupun besar. Pokoknya menyentuh kubul, niku bisa batalno wudu. Terus yang keempat, sentuhan kulit niki menurut Syafi'i nggih. Sentuhan kulit laki-laki dan perempuan tanpa satir sama besarnya bukan mahramnya. Niku bisa membatalkan wudu. Lah sentuhan kulit niki pertama laki-laki dan perempuan lain jenis nggih. Terus yang kedua tanpa satir. Lah enten satire misalnya niki wong wedok niki wong lanang nyentuh ngenten nggih mboten napa-napa karena ada satir. Terus sama besarnya. Misalnya bapak atau ibu mari wudu gendong anake tonggo lain jenis, ya mboten masalah, gendong ngambung
arek bayi, arek sing durung balik niku. Niku mboten napa karena bukan sama besarnya. Terus berikutnya syaratnya batal wudu bukan mahramnya. Jadi duduk mahromi, sinten mahram niku orang yang haram dinikah. Senajan lain jenis, podo gedene tanpa satir, tapi lek mahrome ya ora apa-apa. Koyok nyentuh kepada ibunya, kepada anaknya yang perempuan yang sudah dewasa atau saudaranya, kan semua itu mahramnya, artinya orang yang haram dinikah. Niku mboten batali. Untuk jelasnya panjenengan waos masalah mahram niki di surat An-Nisa ayat 22-23. Nek mriku diterangaken lengkap. Hurmat alaikumul hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatun nisaikum wa rabaibukum allati ila akhirih. Nggih. Lengkap niku surat An-Nisa ayat 22-23. Niku orang-orang yang haram dinikah. Sehingga kalau sentuhan kulit tidak masalah. Mboten batal no wudu. Tek waktu ini pun. Nah, orang kalau sudah begitu, kalau melakukan hal itu semua berarti wudune batal. Lah, carane menghilangkan dengan wudu. Selama belum wudu melakukan hal-hal tersebut, selama belum wudu, maka orang ini diharamkan 4 hal. 1 sholat, 2 tawaf, 3 menyentuh Al-Quran, 4 membawa Al-Quran. Jadi lek enten tiyang nglakoni sing bisa mbatalno wudu niku wau diharamkan 4 hal. Salat, tawaf, menyentuh Al-Quran, membawa Al-Quran. Sebab tiang niku wau batal wudu'i. Lah carane supaya ngilangi hadas kecil ngambil wudu. Lah wudu itu harus pakai air yang tadi sudah kita terangkan, air yang suci dan mensucikan. Fardune wudu enten 6 kersane sambung nih kurang didik. Fardune wudu enten 6 nomor 1 niat bersamaan membasuh muka. Muka yang harus dibasuhin mulai tumbuhnya rambut bun-bunan samping lubang telinga kiri dan kanan. Jadi atas bawah mulai bun-bunan tumbuhnya rambut sampai pangkal dagu. Ini harus semua dibasuh. Niku. Jadi fardune wudu nomor 1 niat, nomor 2 basuh muka ini bersamaan dengan niat. Nomor 3 basuh napa? 2 tangan mulai ujung jari sampai siku-siku. Siku-siku niku niki. Untuk agar basuhan itu sempurna maka sebaiknya dilebihi. Jadi pun dipres, dilebihi. Malahan niku sunnah. Kanjeng Nabi dawuh usahakan niki dawuhe lengkap ngenten. Inna ummati yud'auna yaumal qiyamah hurron muhajjalin min atharil wudu faman istata'a minkum ayyutila hurratahu falyaf'al.
Rawahul Bukhari wa Muslim. Mene-mene umatku iku tak celuk, tak titeni ndok di kiamat songko bekas basuhan wudu, mencorongi rai lan mencorongi tangan lan sikil luru bekas basuhan wudu. Iku tengere umatku. Lale awakmu iso melebihi basuhan songko ketentuan, artinya basuh sikut sampai cingklaan paribasane, basuh sikil sampai lutut tidak masalah. Cuma minimal basuh tangan tuh mulai ujung jari sampai siku-siku dan siku-siku harus terbasuh. Lek basuh sikil mulai telapak kaki sampai mata kaki. Polok. Dan itu harus dilebihi sedikit supaya basuhan itu sempurna. Perkara dilebihi sampai kentol malah api. Jadi kanjeng Nabi yo tambah ono basuhane meneh-meneh mencorongi cek tambah akeh. Ngoten. Nah niku nggih. Iku basuh tangan. Terus berikutnya ngusap sebagian kepala. Wajib. Sunai ngusap keseluruhan kepala. Cuma wajib ngusap sebagian kepala. Kepala niku nopo sih? Kepala niku sing ditumbuhi rambut niki lho. Lek cara Jawa patak. Pokoknya disambung ambek mu, patakmu male mesu. Patak niku tumbuhnya rambut nih. Lah itu diusap sebagian apa di atas, di samping, di tengah. Atau rambut yang ada di patak niku. Tapi lek rambut keluar dari batas patak niku, mboten sah. Ibu-ibu ngusap sebagian kepala, rambutnya sing dawa ngliwati saka patak niku, di pucuke mboten sah. Kudu rambut yang ada di batas patak kepala niku. Tuh, terus berikutnya membasuh kaki. Ngusap kuping niku sunnah. Ngusap kuping niku sunnah. Ngusap sebagian kepala. Niki enten istilah basuh, enten istilah ngusap. Kalau muka basuh, artinya air harus menggelincir. Tangan basuh, lek kepala ngusap cukup dibasahi tok. Tangan dibasahi terus ditemplekno ndek ngene sirah, cukup. Ndak harus disiram. Tidak harus. Ngusap kuping nggih cukup dibasahi. Niku sunnah cuma ngusap kuping. Di dalam ibadah sunnah dianggap wajib niku mboten napa. Karena selalu diperhatikan dan dilaksanakan. Tapi sing bahaya niku wajib dianggap sunnah niku sing bahaya. Contohnya nggih dalam sholat niku. Ngangkat tangan waktu takbiratul ihram niku sunnah hayat niku. Tapi selama ini ngangkat tangan waktu takbiratul ihram koyoke wajib. Mboten enten tiyang sembayang waktu takbiratul ihram tangane jojlok tenisor gak diangkat nih koyo mboten enten gitu. Seakan-akan wajib itu. Padahal itu sunnah. Mboten napa-napa saya. Justru yang wajib, yang rukun dianggap sunnah itu yang bahaya. Bacaan Allahu Akbar niku rukun. Lek dianggap sunnah, kadang-kadang sembrono. Allahu Akbar kadang gak diwoco, ngangkat tangannya tok. Batal sembahyang. Nikine sunah, mocone Allahu Akbar iki rukun. Nah, iku kudu bisa dibedakno. Kadang-kadang mocone saenake dhewe, pokoke ngangkat tangane cik iya nih. Allahu Akbar. Allah diwoco Allahu Akbar. Batal nih sembahyang nih. Makanya kudu teliti mana yang rukun, mana yang
sunnah. Lek sunnah dianggap wajib mboten masalah. Rukun dianggap sunnah niku sing bahaya. Pun cuma nomor 6 tertibnya diurut. Tek waktu ini niki. Untuk lo lengkapi didik malih. Syarat sae wudu niku banyak. Di antaranya harus tidak ada sesuatu yang menghalangi meresapnya air ke anggota wudu. Jadi lek panjenengan anggotane wudu ono pulut, ono cet, ono malam, ono opo ae niku kudu diilangi dhisik. Termasuk ali-ali. Ali-ali sing seret sing diperkirakan lek digawe wudu saumpama gak diobah-obah, kulit yang ada lingkaran cincin ini tidak terbasuh, maka waktu wudu, waktu basuh tangan, basuh jari-jari, ali-ali kudu diobah-obah no, wajib niku. Lek ali-ali ini seret, sebab lek gak diobah-obah no, kulit yang dilingkari cincin itu tidak terkena air, gak sah wudu. Lek ali-ali ini longgar, kaya wek kula ngenten niki sunnah diobah-obah no. Tapi lek seret ibu-ibu kan gerang ali-ali wonge lemu ali-ali ini ceket kudu diobah-obahno waktu basuh nopo tangan. Itu yang pertama. Intinya tidak boleh ada suatu yang menghalangi meresapnya air ke kulit. Terutama di saat wudu, di anggota wudu. Terus tidak ada sesuatu yang bisa merubah kemurnian air. Jadi misalnya panjenengan kaji wudu sabunan, tangan, rai, terus durung dibasuh, durung dibilasi, si kondisi sabun, si nemplek tangan dan rai, terus niat ingsun wudu, biar air itu nanti campur dengan sabun, niku mboten sah wuduhe. Carane ya nopo? Lek ancen boleh, bagus lu pakai sabun, pakai nopo lah pembersih anggota wudu. Cuma diwasuh dhisik, lek wis mari sabunan dibilas, wis entek sabune baru wudu. Saya niku. Tapi lek durung dibasuh, kondisi muka dan tangan masih penuh dengan sabun atau sampo, langsung wudu. Nah, airnya itu campur dengan benda itu tidak bisa mensucikan itu. Wudu'e mboten sah. Pun niku nggih pun pas niki. Mane mulai ini wau jam 6 kurang seperempat, mulai rodok suwe ya. Dan niki setengah 6. Pun mugi-mugi sekedhik napa sing kula sampaiaken niki enten guna lan manfaate. Mugi-mugi kita diparingi tambahan umur, rezeki, ilmu sing kathah manfaat barokah. Paringi sihah wal afiyah lahir batin, tetap iman Islam husnul khotimah. Astaghfirullah Rabbal baraya. عملا مقبولا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافقني عملا مقبولا أستغفر الله رب البرايا
Astaghfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ja'alna wa ahlana wa auladana wa talamidana wa talamidatina min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahli sunnati wal jamaah wa ahlil quran wa ahli ta'ah wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wal jahli wal dhairi wa ahli ma'siyah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana inna nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afata daima fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.